Ngulang niki live. Ngulang malih live. Oh, live. Nggih. Mudah, mudah, mudah. Bali mana telepon? Ya, telepon. Nah, apa? Oh, mana? Kalau siap ini power bank ya. Nggih. Nggih. Kan gantungan. Nggih. Banyak. Yang sih, yang sudah. Panjang-panjang sebut-sebut. Bang sing kalah, iraga bikin panjang. Oh. Ora kesidan, mana aja. Dalam. Lain nyambut jenggot, terus lebihan gaya. Kurang fokus. Fokusnya kurang. Oh, iya, iya. Bentar, ya. Lawan. Inter, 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 inter. Pandang keempat ini langsung. Kepekan belum? Uling tuni beli ngandosang dini kija cai bos pekelo ni, Ratu. Di sing mula bombong, uling tuni ngaku ngantosang. Ngengkenang orang, icen anu kak sabah kau. Kak sabah. Icen anu kak sabah. Kak sabah kau, ngengkenang maruk. Yen sing ngadiang ngrereng, ngadi ring punyan. Tunasang ring Déwa Agung Biang Sunan. Oh, tunasang ring Déwa Agung Biang Sunan, mangda ida. Oh. Mat ija. Rauh ring Déwa Agung Biang Bulan. Rauh ring Déwa Biang Bulan. Mangda tedun. Mangda tedun. Nyunarin. Nyunarin. Bang sing sabeh. Bang sing sabeh. Né sangkaning mula paican Ida. Ah. Betara Betari sané mlinggih dini. Yo. Iraga ngaji dan ngaji. Luih, jani paican Ida wantah sekar tedun. Oh, sekar tedun. Waluya sekar tedun ngemadi dadi ujan. Oke. Gitu. Ah, inggih tu, Gondé, inggih. Nah, Pak. Aduh. Aduh, Kak, nih. Jaga. Alah, Kak, cah, jauh. Jaga. Déwa dikénéné ngiring. Makruyuk kodél, makruyuk kodél, adéné raga dini ya. Tumbén nepukin. Nepukin aja, Kak. Aduh, raja udah diparekan. Ija main dadi alé. Aduh. Yén sing dini. Kéné suba kéweh kéné. Lakar ngeraos sor singgih kéweh di kéné. Dados cayang titiang, cai ratu. Besik-besik cuma cai ini, yang penting cai, yang men ratu, ratu. Oh, ya, ini, nah. Ratu cai. Ijang tadi belin cai ini, Kak. Cicang. Cicang dadi belin cai. Kakak belin cai. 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 Konslet. Oh, cai. Cai, coba takon. Dadi. Aduh, aduh. Ratu dengan ratu, Gung Dé Dempul, Bu. Gung Dé Dempul, nggih. Oh, Gung Dé Dempul dengan ratu. Oh, dadi Gung Dé Bagus. Oh, Gung Dé Bagus. Gung Dé Bagus Bangkolan. Oh, Bangkolan. Aduh, ida anak keloprak, Gung Dé Dempul. Mangkin gua dadi Gung Dé Bangkolan. Aduh. Sibuk ya, Roh. Ayo kan kancan sajeroning titiang puniki wénten minakadi ngiring nyari minakadi pemantik alit-alit iriki wénten pengarsan dadi dwagung titiang jagung kawéntenan. Kan kok jeda? Oh, enggak ada. Itu, iya. Sakang, oh, pantas boleh sakang punya nanti aku mriki jam 6 nih, kau kan Gung Dé Yusna. Tahu-tahu jam 9 ngaruh konen dan ada anu. Ulian ujan-ujané beling. Ulian ujan-ujané. Meseret, metenang namanya. Oh, kenten metenang namanya menekang dadi 9, oh, kenten. Aduh. Nggih, suksma. Aduh. Sabar iki ampura dumun iki katen paling. Bisa. Pegang daun aja. Oh, bermekire lemah nih. Biasanya dagang adem baru emang lemah. Dagang adem? Ah. Badeng ya? Ada. Yang dagang don? Dagang don nggak ada. Ah, memang, memang. Wah. Mangkin, mangkin, dumun, mangkin, dumun. Ring Pura Penataran Bangli niki. Pura Agung Penataran Bangli. Oh, Ratu Gusti Patih Madri kan, Pak? Ratu, rugra titiang tu, rugra. Ampura titiang parekan kalih. Cah, cauh, campah ring Ratu. Inggih, mangda wénten titiang kena kecakra wibawan antuk kalih Gusti, duaning kadi pangken sapuniki kawéntenané. Inggih, ngraris, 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 inggih. Inggih, inggih, titiang. Inggih, ngraris. Ngraris, ngraris. Mangkin, mangkin, calonarang. Melang, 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 melang. Mangkinin kami. Lovely Lips. Ada sembilan pilihan warna. Ekspresikan gaya sassy kamu. Pink Flora Jelly Tint, approved by me. Pink Flora Jelly Tint, approved by me. Nggih. Nggih, Pesona Bali. Pesona Balinya nggih. Petik kan iki dengan Pendiam dicas soalnya. Duwé kadi katra wangsa, aduh gedé, aduh. Waluyu kadi bedah ulung di batu. Ah, inggih, inggih, selaris, selaris. Wacanan dane Gusti Patih. Inggih, kawéntenan kadi pamedalan ratu. Inggih, inggih, durus, durus. Titiang parekan kalih sampun siaga niki. Inggih mangkin kawéntenan marga catur sami-sami, binatul tega tiuk sami, punika mangkana kawéntenan tumanduk sakti di kawéntenan. Inggih, inggih, menarik, menarik. Inggih. Inggih, titiang. Inggih, titiang, titiang. Inggih, titiang sampun ngantenang indik kawéntenan Ratu gumanti. Angob-angob titiang tadi ngantenang Ratu. Nah, Paman, Paman, anak ibu ke Paman yang aja melinggih di cara di segara. Segara. Miribang titiang Ratu gumanti sekadi lumba-lumba itu sih. Sekadi ané ngilem apa né kambang? Nah, niku ampun ané ngilem apa ané kambang tu? Ya, ané kambang. Kambang gumanti sekadi lumba-lumba tu. Ini yang ngilem gumanti, yang titiang ngantenang palungguh ngantenang palungguh Ratu. Waluyané kadi Sang Hyang Wurna, bawa mau bawa, prabawa, kadi anggan palungguh. Ini, ini, ini. Ini, laris, apa napi? Belum, sabar sih ya. Indik pakantenan palungguh Gusti, kadi kawéntenan kadi mangkin. Indik biasa, minangka menapa-menapa kadi hiasan puniki macakan sampun hiasan, kadi daging warna-warni. Madaging sesumbah, titiang Ratu. Patut pisan sekadi baos ipun para kali Ratu sayang. Inggih, raris, kalau itu sampun napi kawéntenan titiang. Waluya kadi Hyang Baskara Dipati, Ratu, pamedal Ratuné. Inggih, Baskara. Inggih, mangkin kadi. Oh, puniki atur. Inggih, titiang kadi kawéntenan. Pandawa kalih sampun mijil sira narapati. Titiang, titiang Ratu, napi menawi wénten tel pawecanan Ratu Gusti Patih ri tepengané sané mangkin titiang parekan kalih gumanti sampun siaga nitenin urusan-urusan tel pawecanan Ratu. Nah, paman, paman ajak dadua, anaké buka paman, apang paman nawang. Ada ané lakar takonang paman. Gelah tekéning paman, inggih takonang. Sangkaning palungguh Ratu medal kadi mangkin katangkilang antuk carakané Ratu makakalih, duaning wénten kadi baos pawecanan Ida Batara Déwagung ngiring-ngiring Kediri Raja. Story. Inggih sapunapi, sapunapi kawéntenané titiang mangda uning, duaning titiang gumanti kaptikayang mangda ngiring sapamargan palungguh Gusti. Napi sepuluh balik kayun Ratu sané gumanti naler patuh titiang ngiring sajeroning palungguh. Penulis apa, Ki? Apa? Penulis apa? Nggih, banyak cerah. Dados kemengan kadi titiang nangkening kadi baos palungguh Gusti. Wénten kadi baos dan Ida Batara Déwagung ngriki ring Kediri Raja, Iratu pinaka duta mangda mrasidang waliang pinaka pamunangan sapunika. Aduh, beli, beli kangen, kangen, kangen. Ulian dané, dadi dané kénkén lakar penadin. Penadin. Apan prasida, yén prasida dané Gusti Patih jaga ngwaliang, kénkén mirib lakar pekubak jagaté. Inggih, inggih, sapunapi. Sané mangkin wénten tel pawacanan palungguh Gusti, paman, paman ajak dadua, paman jani lakar utus kelah. Apang prasida tangkil paman tekén dan kriak apa adané, hongkang Ida di arah mangali kadi mangali kéto. Inggih, mangkin. Paman, maka dadua lan, lan jani ngiring, ngiring. Wah, inggih, Ratu, palungguh. Duaning wénten sabeh pawecanan palungguh asapunika, titiang parekan nénten purun jaga tulak ri sapamargan palungguh. Duaning majanten titiang sampun ngapit kadi linggih palungguh. Sampun napi wacana titiang sampun linggih. Inggih, inggih, leres, leres. Apan ada raos dané kriana. Paman, paman ajak dadua, paman ida, jani go karang Tegalugan. Apan ada pisaman Ida Betara Déwagung Kediri Raja, apan ada ketika jaga ngwaliang pemilihan. Ada Rizky, Ki. Adi pengen apa teh, lan tangkil, tangkil. Di karang Pegalungan itu, oh, ada. Bangsawan. Inggih tunas sugra, tunas sugra titiang parekan maka kalih. Inggih Ratu, Ratu Dwagung Istri. Titiang parekan Palungguh Ratu pedas tangkil ring semeng pekak. Mangda ledang, Ratu. Medal ring sajeroning rangki jaga ngicénin sabeh pawecana, duaning wénten pinaka utus ring Kriana Patih kuwi titiang pedas tangkil ring semeng pekak. Inggih, raris, raris Palungguh Ratu. Luir kadi busung angkutan sapamargin Ida. Waluyane kadi busunge tedun saking amara mati pamargin Palungguh. Sampun. Inggih titiang Ratu, napi menawi wénten yen pawacanan Ratu? Terus. Sedang kurang kakak iki ngomong. Ayo, Ratu. Tapi Tuan Istri titiang nénten gedo. Kumanti titiang tampak jaga ngiring ke pemargin. Tadi kayak wah, ada yang biasa. Oh, di. Kénkén ia cara merake mangélo. Sapamargin Ida Sang Maraga. iPhone pira niki? iPhone 11. Tadi dia bilang. Jangan lupa di-subscribe. Tapi Like. Sinyalnya mantap kan. Bening ya? Amin. Bening hasilnya. Sinyalnya gitu jelek. Ah, inggih titiang, titiang parekan matur. Inggih titiang nénten ngirangin pariasa. Sapamargin Palungguh Ratu, dumadak titiang. Ngiring sapamargin Ratu dumadak titiang. Bangli mana? Kuat itu. Kuat niki angin video 50 menit ya. Kayaknya panas ya niku. Paling 15 menit. Oh. Tapi untuk moto bagus. Iya. Oh, varian thumbnail. Oke, paham. Titiang cerakan palungguh Ratu pedah tangkil ring semeng kami. Boya ja tios, nénten wénten tios gumanti aturan titiang. Benar. Nénten wénten siki kalih gumanti wénten pikayun kami kemawon. Kawéntenan palungguh Ratu kadi mangkin ngriki ring sajeroning karang pagalepan. Wénten Ratu ring puri Kediri. Nah, paman, paman ajak aku, anak. Ada raos manira tekéning paman. Suba makelo dadiné, nira lakar ngantosang sapamargin baos Ida Batara Dwagung lakar ngamargiang pakerab kanggo. Dadi sakiraning jani konden ada ané lakar kamargiang kéngkén mirib nika paman. Inggih, sampun. Lawa, lawa, nuwiwékoyan anawa ayu. Ai, nggih, milah, milah, umur jalaning dikayu baratu, Parhyangan manah titiang kadi mangkin. Sué sampun Ratu iriki jumeneng ring Kediri Raja. Kantos mangkin wénten-wénten pamargi upakara mawidi widana. Ampun, cek. Paman. Yén waktu angin itu taruh bayu di jam. Kemarin angin keras. Taruh bayu di jam. Padahal di daerah Gianyar kan apa? Kering berontak. Cek mriki, cek sapa? Pawilangané ring puri titiang durung janten pawilangan. Tatas ring sajeroning pakayun ibu asapunika. Gianyar Reja? Sidang ya. Oh, sidang. Di puri? Tahu puri san ya. Semeton. Aduh, Paman. Ya, ada, betul. Yang Plebon. Ini sebut sebab. Di puri. Di puri. Acéné lakar ngantiang, lakar tel, pawecanan raos. Ibu Agung. Gong, gong, kenten. Apan dia kemuni-muni dari Ibu Agung, bisa ada orang. Angalih. Minang anak ibu. Pribadi teman Bali. Ada. Ngénten wonten. Sebab sangat saja kayun itu. Inggih. Titiang gumanti aturan titiang sané mangkin ring Pangeran. Kapangrauh titiang kadi mangkin sapunika boya ja tios. Titiang kautus ring dané Kriana Patut. Mangda ledang Ratu jaga. Cangkir ring titiang. Napi menawi wénten pawilangané titiang durung pawikan. Ngiring titiang. Jaga tangkil. Inggih, yén asapunika majantosan bentos titiang, ya. Titiang parekan pedek tangkil ring tambangan kadi mangkin duaning Ida Putrining Kediri Raja sampun wénten iriki. Raris paluwih Gusti. Antuk sembah titiang gumanti tangkil ring Palungguh Ratu Kang Mas. Pinaka murdaning Kediri Raja, gumanti wénten kawilangan jaga raosan titiang. Wénten titiang tangkil ring gayane mangkin. Gumanti boya ja sios wénten sané jaga aturang titiang ring Ratu. Nah, Paman, Paman Madri, anak putu Paman. Apa ané lakar raosang Paman? Énggalang, énggalang apang tawang manira kéto Paman. Inggih, Ratu Gusti Patih, puniki ké wénten baos Ida Batara Dwagung ring Kediri Raja. Jaga ngwaliang pinaka Ida putrin Ida Kediri Raja gumanti dadi Ratu Mangalia sapunika. Inggih, Ratu sapunapi kados punika. Paman Madri. Eh, Paman, Paman Madri, ya, lah, punika Paman. Dadi omah, wana-wana sing saling. Lah, Paman, Paman Madri, adi kéto, adi pakayun dané, abelen gelah. Apa ada sing salahné lakar, apa, mirib ané kasalahan? Atiné. Eh, napa dong, Bang? Énggalang, Paman, Paman, énggalang aturang tekenang. Eh, cai, cai Prabu Erlangga anak. Nah, yén kéné. Yén ning kéné polah cainé sing ya cai raja ané adané dini di Kediri Raja. Cara ubuhan dadi ulah cainé sing ngelah panguna dika pangrasa. Eh, cai Patih Madri ya, cai. Man, ingat, ingat, cai. Prabu Erlangga dateng maring kanang. Ah, sira. Yén mangkin Prabu Erlangga natan arep, enak Prabu Erlangga juga wangsul akan dulu. Eh, Patih Madri anaké. Sing ké cai inget, tugasé malu dané. Dwagung Kudu ri Kediri Rajané ané ngalih minang ka muka Dirah Diraja, adi sing Raja Kediri Rajané ané ngwaliang dadi cai patih dadi bani ngwaliang anak. Yén mangkin iwing mulih, ing ulung nata nara. Nah, yén kéné nyén solah cainé, gelah mula sing nyak lakar kauliang. Ayo, Sampun. Déwa, Déwa Ratu Menggali. Déwa sing nawang cang patih bumi di Kediri Raja. Déwa pakai kéngkén. Mesuang jani. Eh, cai Patih Madri bongkong. Eh, ulang, Mas. Coba cek apa ya? Gelah mula sing nyak bakal kawaliang mangkén marang cai deh. Aduh, aduh, aduh. Sampun nang sampun kangol ada. Sampun nang sampun kangol. Wih. Kéngkén jani ka kéné ngiring. Yén kéné saja jani paling kéngkén takar tenang. Bé lampu kok. Bet, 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 lampu. Putra, putra. Ngiring, jeg waliang sampun. Marung Nyai, sing tawang Nyai kéngkén carané Gusti Nyainé dini, dini di Karang Kepatihan, di gumi Hyang Kejulur. Angkati konen nganden onen lawan tajang. Né, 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 mana diapin ya tiang cenik bentir lagoné, artiné semampai, artiné patuh. Sama-sama semeter. Tiang ya, artiné lawan-lawan sih gitu. Tadi. yén bubuh patuh, oh, patuh. Oh, jadi kéné, kéné lo, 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 kalau oh, Nyoman. Kéné, Man, apang kawan. Nah, kalau tiang ada ngiring ke pengantin lagi. Sekatane jani pidato. Urip Ida Sang Awang Rat Kediri Raja, Ilah Diraja. Apan kesemuh, apan ipun Ida ni uruh anak tiang harus. Tuh, ini ada sangkal kewalian. Oke, tuh. Ada. Nah. Yén waé tiang antar punan arika, nyok ejang kondén nyok karuan patok. Kondén karuan. Nah, di kambangan ané buktiang kalau tiang ané kondén kaé buktiang mapan tiang pinaka parekan. Kriana patih duaning pangabih pinaka baos Sang Mawang Rat, mengkéngkén tiang sing bani punang. Duh, sangkan adon bani tiang bakal mayang-mayang dané Kriana Patih. Bukan itu. Tiang ibu ané aduh, ini Ayo, Ratu, oke, direng, direng. Gantos, gantos, gantos. Konek lagi. Konek. Coba. Yén pada nyai muah, pianak pacang jeg nuntung ring kehidupan. Disubané gedé las alis bekti Prabu Langit ngwaliang tuli. Ngelawanang kaweruha, siapa yayat lagi singa? Iya walu nating kita, Bayana. Ini ketagihan pasti muncul di cekap kanan jagat ini nanti. Sigera, sigera lumaksana mareng kanang kayangan anak. Lamakane sida olih asung kerta nugraha kasredan Betari Lantung. Ida sida inggih wangusak asik kanang jagat Keding Raja. Wacemahaning paguyaraning warak yaka pados. Oh, bener, pariwara. Lampu pas. Sareng gudang papa niki. Niki. Apa ya, 180-an. Tapi akhirnya Bandung. Oh, dalan gudang. Sareng gudang ada sané pas mulai nggih. Kan nyak kompak sami. Awas, awas, awas. Hyang Hyang Maha Durga Bhairawi. Yén pada tukedun, hormat tiang serikanan kanang seperti persami. Mari. Pada tukedun. Bisa pemincilan ira. Meterikang pertiwi jaya. Agung. Rum, rum, dangan kasaraya. Sisianku alunateng ira. Oh, kadiang aku begitu. Oh, aku begitu. Mantian tenuru tanah wani, apa marmi tenian siring ulun? Tinangkil rijeng siring manik. Uriapan. Ana suksekel marwata ngancur merdaying. Sira tanpa wani. Nata ning Kediri Raja mengaran sira Prabu Erlangga. Dadi ngawe sira tuas sira. Nana, mangke kadiang apa kang winaya? Lamakane siji. Ing ulun angurugata marwanta ning jagat Kediri Raja. Enak. Hyang Paduka Betari Asung keceluk ragane sira nanak. Yang di belakang dapat nonton. Yang di depan nih. Apa dok tangkil? Sayaga apanipun tuhu prayu. Palungguh ikanang jaku mata. Oh, ya, jayan samangkana enak. Jiwa kakena dening kahan. Rikon sira Hyang Hyang Durga Bhairawi. Ora ngelaraken dening kanang panugrahan. Lomakane kapija. Sira ora lumating. Hyang Hyanging Maha Durga Bhairawi. Uli sampun yan sira masih kelawan sinanak. Awehaken siring ulun panugrahan. Mangkenak Hyang Paduka Betari pemantuk. Aluh, marwatening kayangan dana. Ayu kayang sutra. Mangke imun tuhu prayu. Aluh, marikanang kayangan. Watekin buta putih bersama. Watekin jin setan raja tongét. Aja-aja sumedang bersama. Lah enak mangke tuturi lampah sira. Walu nateng dira. Apan bipraya ngerogaken. Kanang Kediri Raja. Balik ke. Ya, enak dulu dilampas ini muda.